Aphrangsi Karbi Jutang Asong Tiri Amei ahin pen nanglitum kadokave pherangke atum aphan jutang kachinghon lapen Sertalin karcho katalon klar-et pen kechunponji akardom nangpajir-iklo, lapen ningkan kimi ahirjume nangpajir-iklo, kardom. Si pini labangso pherangke amei along neli along Karbi Jutang Asong dun meiphu Humsing Bey alangli helo, lapen ke kongchunbang Birasing Rongpi, lapen Secretary in charge organization Sunil Tokbi, lapen pu nelitum senior Central Committee member Boleswar Hanse, pen pu alangli dolang senior member Ramsing Phangcho. Lasi lahenlo pini nelitum labangso pherangke amei nangtum nanghang nangkok abang ke lahelo. Nangtum chinilo, Sertalin karcho katalon pon non nangkeleji 12 pen tangte nelitum dak kadokave mirjeng atum aphan kedeng pon chengpon phitpo, lapen 19 an dopo. Seta laso angbong kethenei itum Karbi akhei aphan ke lake India President ke Karbi akhei Karbi Anglong along kevang chengpo, lake Arkoi 17 arni. Si ladak India President dak kevangji nang amen pen penang an kachesik kachedang keklem kedam pon asap o kachelak pon nangsa dokok. Athe India President lo pute pe Assam India along abang ke kethenei protocol. Si halaso protocol abang madu ta rakam madu ta pati pe kene. Lasi nelitum batai batai Chief Minister pen chenglok, Chief Secretary pen chenglok, pen dak Karbi Anglong DC, SP pen chenglok, IG, IGP pen chenglok. Nelitum chingvai, kadu chingvai-et pen ke lahenlo. Asap o IC hini labangso asai angdeng abang kelar bom kenangsot abang dokok. Laso alamthe aphuthak pachethang aphansi pini nelitum dak pherangke amei kenangponlo. Labang ke lahenlo, India a President kevangji adim along la tebok cherai ke ajat ahongjai ta bine. India President vangve tik ke, pen damde tik ke. Pulo tangte ladak abang ke hala niphai 15 pen 17 an abang ke un pulo tangte la India President vangve an ko abang ke miso ejon ta damong an abang ke. Kaprek pini asai angdeng kedeng dam. Athe hadak abang kadokave la President House lo, Rashtrapati Bhavan pensi bang nang control pulo. Lasi nelitum kelar pon lahenlo, hadak nelitum kepaklang pontang. Hadak national, pen dak state, international penang an aben kechohang do. Halahai aben atum aphan along kaprek katerek pon nangkok, alam tidak dokok kedakan lo, labang ke nelitum ke-ongdung. Laso kethe muchot chot, laso aben abang ke haladak Lorpiti ahongjai. Nelitum tiar ponlo, labang ke haladak 5 Mile along. 5 Mile halaso adim alongsi lake Lorchuti ahongjai, stadium along. Hadaksi Lorchuti ahongjai po. Si haladak abang nanglitum kadokave pherangke atum nangchuningri abang lahenlo, ladak kaprek kaprek atum pine lam pine nangkejudun kok tahai. Seta halake part of Karbi Cultural Society, part of the Karbi Youth Festival, part of the Golden Jubilee celebration. Ilitum theklonglo mati. Hornbill Festival pusitame kadokave Dima hala Kohima along le klem kedi. Penang an asai angdeng ke Dimapur along nangkeklem do, along kaprek kepon ta do. Mane non lapu-an lo ilitum Karbi Cultural Society, laso expansion abang ke ilitum Taralangso along anta dim do do jat ano. Laso alam nangsi ilitum kadokave aphan alam abang ke nangpangdak pon nangji. Laso alam nelitum kachiningri abang ke. Lasi non an nelitum labangso kadokave kachesik kachedang abang ke nelitum tiri amei lapen tirikam amei ahin pen keklem pon nangji ason an. Pini an neli kethekdam long abang ke 98% ke tang-et asonsi thekdam long. Seta 2% dolang abang ke la pini penang long tang ponpo. Lahelo non amat ke. Lasi nanglitum kadokave media korte atum aphan, NGO atum aphan chuningri abang lahelo. Nanglitum la nelitum Karbi Cultural Society atum kemang along nangpachetongdun pen nanglitum lapen ilitum inong dorapet nang, chini rapet nang, itum akopai lo, Karbi Cultural Society amahang nangkapathek pivek akehai Roy Enghi pen chenglok alangli jirpo atum churu nangkokji. Pini Golden Jubilee ili ketalon long pen India President aphan kachohang longlo. Laso avarsai kelong, labangso platform kelong abang ke ilitum kadokave chehok nangpo Karbi akhei abang ke. Lake itum aphan kethenei akopai lo. La in Theklong dak Prime Minister ke vangpik. Rajiv Gandhi ta vanglo, Indira Gandhi ta vanglo, Narendra Modi ta vanglo. Seta India President pupu abangke Indian, itum Bharat adet jokdet, areng lo pen jokdet. 76 aningkan aphisi kevangcheng. Labangke itum chehok nang category atum. Lahelo namun itum ahin pen kepangdakji ke lasi itum kongchun abang neli kelele an kon indo kokai mane alangli ahin pen. Tos ke pine ke neli dolang pun tenang abang neli lapor. Kardom. Ningjedun o thai ke avelo, seta isi pachini kangtung ke lapu helo. Amohadi itum amei pu thanlo. President of India kevangji ajoine amatsi itum la rokso abangke adim la nangkoklo, Rangsina Sarpo laso achetai pen halo chuti an pondetpo. Laso apara pen abangke itum India President athengno nelitum kachisi kachedang lapu helo. Alangli vanglo pulotangte netum ahin pen karchodet aphi pulote aphrangsi netum bong krok ensi itum bang 200 arta dumu chot chot akardi atum pen bong krok arnam papupo. Itum amei pu athengno, President India athengno. Lapen laso aphi lo pulotangte itum nimso kirung akekan athengno paklangdunji, athe alangli vangvek pulotangte itum Karbi akhei kanbarim ison ta kepaklangdun nangkokji, si paklangdunpo. Lapen laso aphi lo pulotangte nelitum la non Sertalin Katalon ahut isi theme song kaselam do. Laso theme song pen pachetonsi bang 1000 sose, itum kethi bang 200, bang 200 seta 1000 sose amonit dopo. Itum President India athengno latum kekan paklangdunpo. Itum enteng si ko lahelo. Lapen apar ke ilitum adang chetongdun ke laso along governor chetongdunji, Assam governor, lapen ke Assam Chief Minister dak doji, lapen ke ilitum amei pu dak dodunpo, lapen ke Karbi Recho hadak dodunpo stage along ke. Lasi la-an helo. Lapen laso pen aphi 12 pen 15 angbong anke la rock band an ma ke dak Semson Sing Ingti stage itum vanthudetpo. Daksi vanpo, si daksi itum perform po. Rangsina Sarpo laso stage alarlo. Lapen 16 pen abangsi ha lor chuti along dampo. 16 pen 19 ke lor chuti bipo. Lahelo non abang ke. Lapen aphuthak ta itum la non ningkan 50 palang meji aphan ma ke ason ason itum chithiklo. Nangtum theklong tahai lo, asong bong kim si Sertalin Talon aso auditorium ta itum non pachot ingpuelo, itum a Chief Minister pachekang pulo. Lapen ke aphrang itum nangthanlo, itum Rongbong artu pangchong ipu. Itum Ronghang Rongbong, Chinthong Rongbong, Amri Rong lapen Dumra Rongbong pen pangrumsi si capital complex lo, Rongbong artu lata itum dak itum non ingpulong alo. Laso thaksi laso pen itum mo aphi kacheteng ni daji aphan, ning padoverji aphan pusi la commemorative isuman structure itum pangchonglo, lapen itum office athengno abang ke isi a-pillar doji, labang ke tarik 13 lamsi itum ingpu ikpo. Lasi non abang ke nangtum ta theklong thailo, lasi kisi kisi dang abang ke ketang asonlo. Cheleng atepai. Cheleng atepai ta tanglo, ta ingpulo. Lasi lahai lo. Lasi nelitum kopima keklempon. O, isi alam pachini kangtung lang aphuthak ta itum along non long therok ne adet pen embassy along pen nangtum armu chetoidunji. Ambassador chetoidunji. Labang ke Vietnam dopo, Laos dopo, Myanmar dopo, lapen Cambodia dopo, Maldives, Ghana, lapen ke Ethiopia. Hadak pen nangdunpo. Asonsi ilitum laso arong aje ta non ateng lo pulo tangte itum Karbi Anglong ta delo, Assam ta delo, itum Bharat adet ta delo, kaprek kaprek adet na penang chethanglo. Lasi lake isi itum aphan nangpangchengpi, alangtum pen chenglokpi nangke laso arong aje isi achievement lo pu itum matha. Lasi laso nangtum ta asap nang focus pu eson mix ko. Lan pulo. Lapen itum kachopha alunse polunse pu jasemet pen abang ke 16 arni abang ke Lorchuti alongpo, labang ke Nazareth la international laso kachethang laso a-band lo. Lapen ke 17 ningkan arni abang ke lake Papon si vangji. Lata hadak si Lorchuti dopo, lapen ke kejutsi aningve abang ke kevangji Mohit Chauhan. Alangtum thikpo. Lapen laso angbong trainer ke abang ke rock band laso accommodation doji. Lahelo. Lasi ako si last aphisi kechini abang lapu helo. Ilitum Karbi ajutang si kepangteng adim lo, apot pangtang adim lo apotsi. Jasemet pet do-an a-Karbi so-arlo non, sopinso non, riso ejang non chune apotlo. Un tangte methang apining sumpot pen nangtum bangso ne mesenji, chingthang nangji. Sopinso atum puta jala ave pusita puhoi pak chingthang bangso ne mesenji pu itum matha. Lapen laso alam itum kaprek akhei pen chiningrilo, nangtum ta vangji pulo tangte amethang apining sumpot pen vangnon pusi itum chiningri. Lason pulo tangte ilitum laso arong aji abang ta alam so si ako alir atam thupo. Lahelo. Isi alam si pachinilo, kardom. Accha, isi alam, chu le, laso neli chahang ke alam din bahari stage kimbom non panghang chu le nang na. Lake India President protocol. Rem si pahinu chot, lake kedua lang kedo. Hala India President protocol ateng ko lang te konama India President kedoji abang ke laso rem pen bilong le ta. Akan bilong le. Puno. Office alam thu pa. Office alam thu. Non bat. Tala India President dam detik ke la dolong le lo. Lalo ya. Kekim thu nangkok ta dolo, kaphang thu nangkok ta dolo. La India President protocol pun ke. La konama tadi dui adim ma la tu thang la ko pelang la. Nengve pen army nangle chengpo, hala abang kopi tong nangle lang ne. Oke, sungpik. Kechang chang chai le tu.